la odontología, el tema de los ronquidos empezó a hablarse porque se vio una relación con los pacientes que eran bruxistas. Los pacientes que rascaban por la noche, aparte de poder tener una maloclusión de los dientes, que los dientes pues, cada uno esté por un lado o por otro, había mucha relación en que todos los pacientes que eran bruxistas roncaban por la noche. Entonces se empezó a investigar y a sopesar qué relación podía existir entre los bruxistas y los pacientes que roncaban. Y ya no solo eso, sino pacientes que se tenía apnea del sueño. Entonces están todos ligados, las tres características. Puede ser que tengan problemas de apnea del sueño leves, moderadas o graves. El tema de cómo analizamos si un paciente ronca o cuántas veces ronca por la noche o si tienen apneas del sueño o no tienen apneas del sueño, la realizamos con una prueba por la noche. Entonces nosotros en la consulta clínica, todos aquellos pacientes que vemos que son bruxistas, que tienen desgaste de los dientes, les hacemos una prueba previa para saber si tienen apneas del sueño o no. Le hacemos un cuestionario previo también para ver si ronca, si no ronca, y la mayoría efectivamente ronca. Con este tipo de aparatología o tratamiento lo que intentamos conseguir es que lo primero, intentamos conseguir que las apneas del sueño disminuyan, se suele disminuir el 50%. Por otra parte, que la parte de los ronquidos disminuyan, no se llegan a eliminar y el bruxismo lo controla para que el paciente no siga bruxando.